Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta super Nos tin ku biba bai nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta ta bin duru. Oyentenan, bon tardi. Bon bini den nos programa Nos Berdad. E programa kaminda nos ta pone e realidat di e komunidat ku nos ta forma parti di dje di un manera kla, komprendibel dilanti, di forma ku un mucha di ocho aña por komprondé kiko nos ta papiando di dje. Danki di ta ku nos awe tardi, unda ku bo ke ta. Un saludo pa nos Esnan ku ta sigui nos di nos islanan ruman, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, Saba i Sint Eustatius, pero tambe aya na Hulanda. Danki di ta sigui nos. Awe nos ta na 23 di febrüari. Awe ta marka 1013 dia ku James Finies ta den eksterior representando Boneiru. Dikon e ta den eksterior? Pa kumpli ku su mishon. Ante e mishon ei ta enserá boga pa Boneiru i defendé Boneiru internashonalmente, dialogá, presentá e realidatnan di Boneiru, bo por bisa hasié singular, presentá e realidat di Boneiru, buska solushon pa e problemanan, e retonan ku nos tin. Kiko ta e propósito di e bishita aktual? So n'e momento aki e ta bai komuniká ku nos, pero e ta hasi esei via telefòn. Kiko ta e propósito dje bishita aktual? Pa por ta presente na enkuentronan, presente na instanshanan i institushonnan importante, pa presensiá djaserka diskushonnan ku ta tumando lugá ku ta importante pa e pueblo di Boneiru. Tin algun di e enkuentronan ku a tuma lugá kaba, dia dies di febrüari, reunion di Nashonnan Uní di e Fondo Internashonal di UNICEF, dia 11 di febrüari, un diálogo di hende muhé i mucha muhé a tuma lugá. Dia 20 di februari, partisipashon na un enkuentro konmemorativo den kua a renobá kompromiso ku desaroyo sosial i hustisia sosial. Na e reunion aki a partisipá vários embahadó i representante di Nashonnan Uní. Awel, den nan e tabata na e enkuentro aki 20 di februari. Nos tópiko di dia, anto djei mi ta laga James drenta naturalmente i saludá tur nos oyentenan, esnan ku ta sigui nos di otro forma tambe. Nos tópiko di dia. Mi ta kere ta e rapòrt di derechonan humano di Komité di Derechonan Ekonómiko, Sosial i Kultural. James, bo t'ei pa bo saludá nos oyentenan? Mi ta tende un stem leu aya. James, bo t'ei? Bo ta skucha mi? Awor mi ta skucha bo. Ok, bon. Ok, mi ta hasi mi best. Pasobra mi basta. Sí, mi ta skucha bo awor. Sí, sí, berdad a introduci hopi bo caminda bo bisa tanto tempo nan nos ta awe tabata un un experiencia unico pero no ria parti di e parti di e lucha pero parti di e nan a declara estado di emergencia. Pa henter e estado di New York. Anto esei ta nifiká ku afe di ayer anochi niun outo mas por a kore riba kaya te te awe nochi nan ta mantené te despues esei so nan a bisa ku pasobra ta tin un ku bisa un sta un medio horkan pero di di sneu. Ok, ok. Si, si. Algo asina pero. Bon, apesar di esei, nos ta mantené nos fuerte kinan i bo sneu ta kasti riba bo kabes mi pensa. Pero anyway, te djis mi djis kere bisa ku no ta fásil. Ayer a tin un blackout akinan tambe, pa bo komprondé. Ok. Den e frio ei. El a dura un par di ora, pero despues a bin ke meni nos ta ok, nos ta nos ta ok i nan ta spera pa mañan e e situashon kambia. Bon, pero mi ta insistí ki mi ta pa nos kombersá un rato e tardi pa over di e tema ku bo introdusí over di e e rapòrt di derechonan humano ku di Reino Hulandes ku a wòrdu ku nan a kuestioná Hulanda e komité di ekspertonan a kuestioná Hulanda aña pasá. Ok, ok. E rapòrt ei, e komité di ekspertonan. Konta mi, kiko bo por konta nos mas di dje? Segun mi a sali un komunikado tokante esaki. Sí. Kiko bo por konta nos di esei? Bon, e komunikado ku nos a saka, mi sa ku a chèns di tira un bista riba dje, e ta e ta referí na e revishon, e resultado di e revishon di Hulanda, nan ta yama e Reino Hulandes, pero ta Hulanda ta esun ku ta ta dilanti den e kos aki, ku ta representá, ku ta hasi. Anto esei a sosodé den den durante kursi fin di aña pasá, oktober aña pasá. Nos tabata ta nos tabata na nos a bai Ginebra, e tabata na e 78 sekshon di e Komité di Nashonnan Uní pa Derechonan Ekonómiko, Sosial i Kultural. Anto Hulanda mester a presentá enan. Hulanda nifiká delegashon di gobièrnu hulandes ku tur su instansianan tabata na Ginebra, pero ami ku Davika tambe, Davika mester sa. Nos tambe a nos ta na New York, nos ta bai ayanan pa nos partisipá den dje, partisipá den e kos, den e e e enkuentro òf den e hearing, manera nan yam'é. Nan ta kuestioná eigenlijk. Un grupo di eksperto independiente ta ta kuestioná e e e delegashon holandes, di Reino Holandes, riba puntonan di ku ta konserní e derechonan sosial, ekonómiko i kultural. Esei a sosodé den kurso di aña pasá. James. Di den oktober. James, un ratu, diskulpa, un ratu promé ku nos bai den e e materia mas mas profundo, kiko ta e lokenan ku e komishon a kuestioná, kiko tur nan a kuestioná. Bo a menshoná awor ei ku ta Reino lo mester tabata presente, pero ta di parti di Hulanda so tabatin representashon einan, anto ku bo persona huntu ku señora Davika Bisesar Shaw tambe tabata presente. Esei ta nifiká ku no tabatin representante di ningun NGO for di por ehèmpel Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, Saba òf Sint Eustatius? No, no ta tin niun representante di No sa e parti cívico civil, ke men di di nos komo NGO of di e parti social civil, no ta tin ningun di otro islanan. Di Aruba tabata tin un un representante di gobierno, pero ku no ta di Aruba tampoco, e ta e ta staciona na Hulanda. So nos a nos a kuntra un rato ta kon kon hinká den otro, anto ta tin un. Un representante di gobierno di Aruba cu tabata ta traha na Europa, na Hulanda, tabata ta forma parti como como di Aruba. Na cas di na cas di Aruba e ta traha? Sorry. Segun mi si e ta traha den e parti di relacion exterior di Aruba. E pregunta interesante, e pregunta interesante dicon mi ta puntra esaki ta Kon e informashon a bai o invitashon a bai òf no a bai? Kon bosnan, James, bo ku señora Bisesar, a haña sa ku e enkuentro aki lo a bai tuma lugá? Ta invitashon a bini òf bosnan a haña sa debí ku bosnan tabata hustamente pafó, den exterior. Sí, nos tabata alerto, pasobra nos ta wak osnan, pero esaki a bin di sorpresa, pasobra nos tabata den komunikashon ku e e bueno mi institushon nashonal di derechonan humano di Hulanda ku ta supuestamente mester representá, anto nan a ta den komunikashon ku nos. A den komunikashon pero nan no bisa nos un dia so ku nan nan ta e e e komo sa e e reunion ki e e meeting ki lo a tuma luga luga nos a note via un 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 via un nota di prensa un nota di prensa sali anto nos a catch un no ta na Boneiru tampoco den Caribe somewhere a sali un nota di prensa. Anto nos a cacha eror, nos a bay investiga, nos a mira cu e meeting ta bay tuma luga. Anto e ora nos a mobilisa, anto nos ta bay riba nos mes, pasobra nos a haci, nos a haci acercamento na e na e organisacion di derechonan humano di Hulanda cu ta cu ta ta nan ta yama e nacional, pa nan a representa nos tambe, pero nunca yo hende no. Nan no bin atende ku yuna na Boneiru riba nivel nashonal. Anto, anyway, ta tot un diskushon. Mi ta bai den dje awor, si no bira e programa ta bai bira muchu largu. Pero en en korto ta ku nan nos ta den komunikashon ku nan, anto nos a bisa nan, awel, boso a bisa nos, awel, nos ta bin ayanan, nos ta bin nos ta bin Ginebra awor, nos ta bin meet ku boso ayanan, nos ta bin meet ku boso presidente. Nan a keda ketu ketu. Anto e ora ei, e ora ei nan no nan a reacciona mas. Oh. E report, einan einan nos a haña si yega einan setur anto Okay. riba nos mes, anto nos a presenta riba nos mes pasobra nos tin e acceso na Nacionnan Uní, nos tin e step di nan pa nos drenta Nacionnan Uní. Dentro di e reunion aki, anto e tabata un surprise grandi pa nan. Anto e surprise mas grandi ta esei ku nos por a influenshá henter e e e bisa e setup ku tin nan, pasobra ta algu hopi bon prepará, nan ta prepará e koke hopi bon adelantá. Hulanda ku tur su ekspertonan, pero nos a hasi intervení si nan por a bisa nos, si nan por a stroba nos, si nan por a Tene nos afó. Anto esei ta tabata un diferencia e bia aki den historia di Hulanda na Nacionnan Uní. Nos a nos nos a intervení como Boneiru, anto como un hende di isla aki cu nunca prome nan por a haci sin ta tin control riba e hendenan, riba tur cos. Esei ta e diferencia seti. Anto nos ta hopi orguyoso anto cu awetari por bisa orguyosamente cu no tabata efectivo locual nos a haci anan. Ok, ok. Un bia mas ta mustra e importansha di ta den exterior. E importansha di no ta sinta na cas comodamente den bo sofa cu bo saco di chips, anto ta warda invitacion yega cerca bo si e yega. Anto e bentaha di ta den exterior aki tambe ta mustra, aki tambe e ta demostra e importansha di a dal e stap pa bai den exterior. James, bo por konta mi i nos oyentenan, esnan ku ta sigui nos, kon a bai Awor nos por bai un tiki mas den profundidat. E lokenan ku e komishon, e ekspertonan a reklamá e representantenan di Hulanda riba dje. Bo bo por konta nos mas di esei? Bon, sigur sigur. Di mes nos tin of tin varios punto cu a wordo discuti of discuti a wordo discuti cu nan. E puntonan, un par di punto principal tabata e pobreza y discriminacion, e costo di bida y e como esta y e nivel di biba, di bida, di biba, seguridad social. Seguridad social di mes cuido cu ta tambe vivienda. Tambe un parti di e asunto di clima y tambe di e asunto di e parti di clima tambe wordo papia. Pero pa mi bisa bo pa confirma kico kico Nacionnan Uni of e comite a a confronta a declara tambe y tambe a raportá ta mi falta bisa ku Hulanda ta kompletamente responsabel pa protekshon ekonómiko, sosial i kultural di derechonan aki den tur si teritorionan, inkluendo Boneiru. Esei ta un di puntonan pa resaltá. Un otro punto tabata ku e inigualdatnan struktural ku nos ta bibando na Boneiru. E desigualdatnan? E desigualdatnan, si. Si, e desigualdatnan struktural ku ta ta siguiendo, ta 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 kanando ketu bai entre entre e islanan karibense, Boneiru òf e islanan i tambe Hulanda, e Karibe, Hulanda Europeo. Tambe otro un punto a resaltá na na raportá riba dje tambe ta ku e hendenan di Boneiru no ta no ta no ta no ta probechá òf no ta no ta gosa di mesun nivel di protekshon i derechonan manera e hendenan na Hulanda Oropeo. E ta otro punto ku a wòrdu raportá. Ku nan a papia aki nan a wòrdu raportá na internashonalmente. Tambe otro punto ta, un punto mas ku mi ke duna ta ku nan a bisa ku mester bin Medidanan korektivo di inmediato, tende aki? Di inmediato, Hulanda, gobièrnu Hulanda tin ku bin ku medidanan korektivo pa deal ku e kosnan aki. Esei ta puntonan klave ku a wòrdu a wòrdu raportá. A wòrdu diskutí, pero a wòrdu raportá tambe den e e e e rapòrt ku un rapòrt internashonal ku a sali. Ok. Spera ku mi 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 a kuminsá. E ta. No por sigui puntra mi mas detaye esaki, pero esei mi a duna un bista un bista amplio, breve riba e henter e e e meeting ku a dura un dia i mei. Sí, sí, sí. E ta, e ta parse, bo, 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 bosnan por tabatin e impreshon si akaso e tabata kompleto un sorpresa pa e representantenan di Hulanda pa pa haña nan konfrontá ku e puntonan aki òf E no tabata un sorpresa pa nan. Bo por a mira na nan ripará den transcurso di e encuentro cu si e tabata un sorpresa pa nan of cu e tabata algo cu di un manera of otro nan tabata verwacht di a bay topa? Sí, un parti nan tabata verwacht, pasobra nan no verwacht cu nos lo por a yega te intervení y por a An kuminsá papia ku e e komité, e delegadonan, e presidente ku e ku e esun ku ta liderá e task force, e raportador spesial. Nos ta tin nos ta komuniká ku nan direktamente personal, lokual ku normalmente no por a pasa pasobra e lo mester bai pasa via Hulanda anteori di mes. Nan a kuminsá bisa nos adelantá mes ku nan por hasi kiko, nan por hasi nada. Mester nan a stòp di komuniká ku nos mes. Anto nos si a pasa dan di nan, si, si, kasi con porque si e ta un e ta mas largo, pero por kasi cortico pa usa. Anto si nos tene con aki sucede, pasobra nos a determina pa pa pasobra nos sa cu nos tin derecho y nos sa cu nos tin derecho di expresa nos mes tambe over di nos isla. Anto esey nos a logra, anto nan ta. Ta hopi surprise e prome dia nan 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 ta ke wak nos mes ora nan mira ku nos nan nan tin bergwensa di wak nos den nos kara pasobra nan pasobra nan por wak ku tin un hende den isla sinta aiden anto ku lokual ku nan ta tin manera ku nan tin un parti nan ta tin prepara pasobra nan a papia over de konaki nan a tin raportnan kaba di e islanan nan a diskuti nan kaba. Adelantá ke manera hobennan ta bai hasié e ta bai bira algo masha simpel pa nan ku nan ta bin ku pregunta ku nan tin tur kos prepará i diskutí i lo bisa asina ki nos ta drecha kos asina ki nos ta hasi tal kos pero nos a hinka nos parti ku nan den dje anto ku nan a bisa e den komité bisa nos nan ta tene kuenta kuné i nan lo anke ku nos a pasa deadline pasobra mi a bisa nos ta fali dje nos por a raportá na tempu. Nos por intervene na anke nos a pasa deadline ku mester a ku mester a hasi entrega di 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 komo se di bo raportahe di bo kehonan nan e presidente a bisa no boso ta aki nan boso ta den islanan hasié awe numa anto e anochi mi drumi tebí pasobra e anochi mi keda traha henter nochi pa mi por nos a manda raport pa nan anto su manisé. Ora nan a kue nan a kue un parti di rapòrt i hasi pregunta direkto na Hulanda. De preguntanan ta preguntanan ku Hulanda manera a puntra mi hoy e e delegashon Hulanda no por a kontestá i a a a a bèk kambia koló bira kòrá hasi tur sort di kos pero nan nan pasobra nan ta prepará pa esei. Anto esei a influenshá henter e e desaroyo di e e kombersashon. Sí. También a a a a a pensa kita nan maskara un tiki pasobra nan nan ta papia de problemanan sí, pero nan papia de problemanan riba nan nivel kon nan ta deal ku nos na isla nan. Nan ta nan ta splika nan esaki na Boneiru, splika nan esaki na Statia, na tur islanan nan splika nan algu, pero ainan nan ainan ku ku hendenan direktamente di den e e isla ku nan ku nan no ta tin un kontrol riba dje pasobra nos ta No. independiente. Nos ta papia pa nos mes i nos eksperensia ku nos ta biba na Boneiru. Anto e otro islanan tambe. Asina e asina e pregunta ta, sí, nan a na ku un surprise. Ok, esei ta e forsa di un organisashon sivil den e tipo di situashonnan aki. Pasobra e parti ku sigur sigur nan lo por kontrolá ta e gobernantenan. Ta e gobernantenan di e islanan, eseinan sigur nan por kontrolá. Pero e parti di organisashonnan di representashon sivil e ta poko basta mas difísil pa nan kontrolá, pa nan dominá. Sí. Ok, ok. Pues por parti, pero e ora ei, James, pa mi komprondé bon i pa nos oyentenan tambe komprondé bon, bosnan tabatin e oportunidat di komuniká ku esunnan ku a hasi e preguntanan. Anto bosan ta tin e oportunidat ei promé ku e enkuentro tuma lugá, òf laga nos bisa promé ku e preguntanan a bai pa e delegashon ku a bin bin representá supuestamente Reino. Esei a bai durante, durante di e kos. Esei ta un dia di mei el tuma lugá, no? Ok. Seshonnan, un seshon mainta, un seshon tardi, anto un seshon mas tur dia despues. Keda tin tres seshon, keda un dia i mei. Ke mei durante e promé dia ora ku nos a drenta den e meeting, anto nos a haña chèns di kòmbersá ku e meet i kòmbersá ku e e e e komo se presidente anto ku e otro miembronan i einan nan nan a bisa nos di dal bai nos ta tuma boso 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 asunto tambe nos ta neme mei den dje i einan e e situashon a kambia. Ok no ta esei mes ta esei mes mi ta puntra pues e ora ku nan por a nan por a haña informashonnan fresku fresku manera e e inglesnan ta bisa from the horse's mouth. Bo sa? Di laga nos bisa di doña kurpa, laga nos papia asina. Nan por a haña informashon ku nan por a hasi pregunta. Ok, ok, Asina mes, asina mes nan a bisa nos. Asina mes el a bisa nos pasobra nos ta di e isla, pasobra nos a bin te kinan, nan ta tene kuenta kuné, anke ku deadline a pasa, duna nos boso informashon, nos ta deal kuné. Anto esei a pasa asina. Ok, ok. Esei tabata surprise. Ok, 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 interesante, interesante. Asina manera un película. Manera un película, sí. Anto manera m'a bisa awor ei, esaki ta un ehempel di e bentaha ora ku bo ta pafó di e isla, ora ku bo ta un kaminda ku bo por move muchu mas fásil, ku bo ta muchu mas serka di e asuntunan pa bo por presensiá nan, pa bo por atendé nan, pa bo por duna bo parti na e asuntunan, na e enkuentronan, bo kolaborashon, bo parti importante. Tur esakinan ta mustra kon importante e stap tabata pa disidí pa bai pafó di e isla, pa laga un ratu e diskushonnan di dia dia, ken ke goberná ku ken, ken ke kua diputado, ken no ke diputado òf ken no por biba sin diputado, etcetera. E tipo di diskushonnan ei laga nan un ratu. Anto atendé e asuntunan poko mas grandi, e asuntunan ku por tin mas nifikashon pa e hende, e hende lokal. E ta e ta importante. Na ti mas di ratu Sidney. Sí. Mi tin un tin un video lokual mi a papiando aki tin un video ku ku tin ku Boris tin ku bo a ku un chèns pa nos pas'é anto pa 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 mira pa pa skucha un di e intervenshonnan ku ku nos a yuda pa hasi dor di nos presensianan. Ai ta kòrtiku ménos ku dos minüt anto ora Si bo sa teori tambe nos por e por duna un tiki mas kuminsa tiki mas kuminsa no pensa un tiki mas di e realidat di kon un un kos asina bai kon kon la bai ei. Bon, Anto bon. bai bai un eksperensia. Bon, nos a papia di dje na kuminsamentu mi a papia mi ku mi ku nos direktor awor aki den studio a papia di esei prome ku programa anto el a bisa mi ku e tinie kla. Pues e ora ei mi ta kere nos por bai direct awor aki p'e, di forma ku nos oyentenan, naturalmente esnan ku ta via radio ta sigui nos, por skucha. Anto esnan ku ta sigui nos ku imágen por mira tambe. Mi ta kere. Anto, Sí? Anto mi kere ora bo wak abo por Resumé pa e oyentenan pa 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 esunnan ku no ta mir'é òf algu asina. Bon ne? Mi ta purba, mi ta purba. Dor ku mi, mi ta mi ta purba. E ta kòrtiku. Sí. E ta kòrtiku kòrtiku. Bon bon. Oké, sí. Nos direktor ta preparando. Hi James, good morning. How you do? The meeting has just concluded at the United Nations in Geneva. We had very great discussions. You brought your topics up. Your Bonaire was mentioned many, many times. Tell me how you think about the meeting coming out of this great meeting today. Very historical for our organization and a small grassroots group. Tell us. Sí, awe tabata un dia grandi pa Boneiru, ayera tambe, pasobra nos por a sòru pa asuntunan di Boneiru, e situashon di Boneiru wòrdu menshoná i hasi preguntanan direkto na e gobièrnu hulandes ku nos mester a hèndel, nos mester a hèndel tin nan asuntu por kontestá. Pero nos bos a yega aki, nos kaso, nos situashon. Ok, ok. E ta kòrtiku, James. Bo, bo a, um, señora Bisesar a entrevistá bo tokante e loke a tuma lugá, um, mustrando tambe ku bosan tabata presente den sala. Anto. Duna bosnan parti di informashon na e grupo di ekspertonan konserní di forma ku nan por tin informashon aktual i informashon tambe verídiko di e isla, di e situashon. Ya asina nan por formula nan preguntanan te asina leu ku si nan no ta tin e tipo di preguntanan ei pa nan por a pone e preguntanan ei aserka anto hasi na e delegashon ku tei nan den representashon di di Reino, supuestamente representashon di Reino. Bon, ta kòrtiku pero fuerte, mi ta kere, mi ta spera ku oyentenan tambe por a skucha. James, bo tabata papia ku bos basta abou. E stèm di señora Bisesar a drenta mas haltu ku esun di bo, pero mi ta spera si ku e oyentenan por a skucha bo bos tambe komprendibel, ku bo por a drenta komprendibel den tur kas. Aki na Boneiru. Bo tambe por a skuch'é? Sí, tin un parti, segun mi, ku e no kaba, esei ta parti hopi importante. Puntr'é, puntra Boris si e por laga e kaba play, pasobra einan e e e presidente ta hasi un pregunta na delegashon holandes, e parti final. Ok, bon, bon, bon. Pasobra el a pasa. El a pasa te na e momento ku nan ta mustra ku ta mustra algu skirbí, anto di einan el a el a para, pero e ta bai e ta bai kontinuá kuné. Bon, danki, sí, danki, sí. A concern that has been brought to our attention. Uh, you've been asked several questions about uh, the Caribbean Netherlands. Uh, from Bonaire, we have this that you know apparently imposition of healthcare laws and policies such as legalization of euthanasia, etc., is done without cultural adaptation, consultation, or community consent and that it violates their religious and cultural beliefs, and of course their right to self-determination. And uh, so I just also, you know, uh, highest attainable standards of mental health and standards of health in general. So I just wanted to know from you whether the state party, how does it ensure that its healthcare laws and its practices are culturally appropriate and that they respect cultural and religious freedom, of the islands the Caribbean Netherlands. Thank you. People who forget names. Loke ku nos por a skucha awor ei ta e e presidente, e e sí, e presidente ta hasiendo, ta tresiendo remarke dilanti den direkshon di i nos por a mira den imágen tambe, nos por a mira un di e representantenan skuchando ku su Koptelefoon tambe pa tradusí ingles na hulandes p'e, p'e por komprondé. Miéntras e señora presidente ta trese e remarkenan dilanti, anto e representante di Reino ku tambe ta presente ta hasiendo anotashonnan. Oké. Sí, esei nos por a mira, mira i skucha, James i oyentenan. Sí, Sidney, esei ta un momento, mi bisa, un e momentonan ku mi a sinti mi mas satisfecho den henter e, komo bisa, den e e kaminda nos ta kanando te awe, tur e tantu miles dianan ku nos ta akinan, pero plus a bringa na Boneiru, nos ta lucha na Boneiru. Esun ku sintá banda di dje ta e representante, e esun ku ta vosiferá pa Hulanda. Bosero. E hefe di e, si, esun ku ta un embahador ku ta ta representá Reino Hulandes, Hulanda, esei ta esun ku ta sintá banda di dje, ku esun ta hiba palabra pa Hulanda. Anto, anto e, el a, ora ku el a trese e kos ki dilanti esaki, e parti ku no tabata den nan, den nan. Den nan, como se den nan, den nan plan, den nan, den nan locual cu nan a discuti, locual cu e presidente ta dilanti, anto bo mira con nan a haya nan cu sorpresa, pasobra e señor a bisa tambe, e bisa tambe, di Bonaire nos a pregunta aki, pasobra nos ta ta den, nos ta, nos ta sòru pa e parti mi a splica dilanti, pero e, e, e pregunta of e acercamiento a shock tur. E esun e e representante hulandes ei, pasobra den sala tabatin manera binti pico experto hulandes, abogado, consultantnan, y banda esei nan tabata den nan tabata cuminsa virtualmente online cu tur e ministerionan di Hulanda, tur e ministerionan tabata Online, e sobra nan hasi nan pregunta, e ministerionan yuda nan formulendo, manda nan pa nan den sala, anto einan nan ta kontestá, nan ta probe fix e kos, no probe. Pero e parti aki, ora ku nan hañ'é, niun ministerio di Hulanda, ni esunnan den sala, ni e, niun por a handle kuné, pasobra e no ta parti di nan preparashon. Pasobra nan prepará pa nos, nan prepará pa pregunta di señor, di e presidente ku ta usa nos informashon. Ku nos a duna pa hasi pregunta ei. Anto ora ei bo a mira kon henter es nan nan henter nan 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 kuminsá nan nan tereno basha bou pasobra nan ta kòrá kòrá es e e esei bo mira ora so e por a kontestá. Anto e ora ei e presidente bis'é a bisa nos ta tuma un brek di dies minüt no wòri boso a bai si boso pensa hopi di dje boso bin kontest'é si no kontest'é hopi boso kontest'é por eskrito despues. Sí. Anto la, Sí. anto la skòs e reunion, la skòs e reunion. Ai nan a mira kon nan tur a bira loko. Esa, esa, e, e, e embahador a baba esei ku nan, nan ta, nan ta diskutí bo, pero nan por a, ai nan, esei e momento, e momento ku mi a sinti den henter un parti mas grandi un satisfakshon ku por un e promé bianan nos por a e tur e doló ku e bonerianonan ta sinti, tur e abusonan ku a pasa ku bonerianonan. A nan haña nan ku un kaminda na nan nivel a pone nan para ketu ketu i nan por a bisa nada, nan por a grita, nan por a rabia, nan por a zundra, nan por a kita yun hende, nan por a hasi nada. Ora nan mester a tum'é tur hende a keda boka abrí den, pasobra nunka nan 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 komprendé ku algu asina hende nan por hasi tipo kos asina. Esei ta e momentonan ku a bisa bo awe tardi ku ta e momentonan mas satisfaktorio. I e lokual nos a bin ta hasi aki te awe. Te medio. Justamente pa repitié, esaki ta un esaki ta un algo ku tur hende por mira nan mes tambe. So nos ta papiando hopi kos, pero esaki ta un un di e manera ku ta bisa ora aki, un di e e komo se resultadonan di nos esfuerso. Sí. Te na Geneva, te na Geneva nos haña un chèns ku nan. Te na Geneva pueblo di Bonaire haña un chèns pa pone nan para ketu pa respetá nos ku nos tambe ta tin bos, nos tambe tin derecho. Sí, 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 sí. Sí, anto e parti aki ta e parti ku bo ta mira kon prepará e delegashonnan ei ta move ora nan ta bai pa bai trese asuntunan dilanti di nan manera, for di nan punto di bista. Pero kon prepará nan ta bai ku e batayon, ku e delegashon kompleto, ku e hendenan, e huristanan aserka tur, pero tambe den konekshon kontinuo ku e ministerionan, ku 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 ambtenarnan na e ministerionan ku tin e doshé, ku tin e portafolio, pa nan duna kontesta riba e preguntanan i eseinan ta prepará adelantá. Anto n'e momento ku bini preguntanan ku nan no ta kla p'e òf nan no ta prepará p'e, esei ta bai mustra bo dirèkt e parti swak di e henter e sistema e ora ei. Pasobra no por bini un reakshon polítikamente korekto riba un pregunta di aktualidat anto ku ta bini di hende ku ta bib'é. Hende ku ta sintié. Pasobra kon bo ta bai hasi den un ratu i ora kòrtiku asina ei, formulá un kontesta polítikamente korekto? Pasobra hopi dje kontestanan ta kontestanan ku si bo wak e bon, e no ta bisa nada, pero e ta konsistí di palabranan korekto sí, pero ku no ta bisa realidat nada, anto e momento asina bo ta ripará ku no tin un solushon. E hendenan ta haña nan ku un reto ku nan no por solushoná. Anto p'e momento, p'e motibu ei tambe un delegashon asina ta pidi pousa pa nan bai un ratu bèk huntu ku otro. Anto lo no strañá mi tambe ku e motibu ku e representante, e bosero tabatin e loke ke tabatin den su orea i na su kabes ta pa e por a haña informashon kla pa e trese politikamente korekto e kontestanan dilanti. Politikamente korekto. Mi ta stress riba esei pasobra politikamente korekto no ta nifiká bèrdat. E no ta sinónimo pa bèrdat. E ta simplemente politikamente korekto na e momentu ei. James. Sí, a tora un par di minuut mas. Mi lo ta bon pa mi duna un tiki riba e e kuminsá e rapòrt ku nan a konkluí. Òf nan pasa rápido den un par di punto ku nan a strès riba dje manera nos a bisa un ratu ei. Sí. Tabata, por ehèmpel, den pobresa i diskriminashon, nan a bisa ku di mes e benefisio sosial ta mas abou ku na Hulanda Europeo. E akseso na seguridat sosial ta no ta igual. Anto nan ta bisa tambe ku e komité a a a duna nan kuminsá a pone nan riba nan man ku nan mester tene kuenta ku no por ta no por tin inegualdat, diskriminashon bou di lei internashonal. Anto tambe bo por diskriminá den bo mes teritorionan tambe. Bo no por diskriminá entre bo teritorionan tampoko. Por ehèmpel, tambe den parti kos di bida nan bisa ku. Di mes esei nos ta na Boneiru ku kuminda, awa, koriente ta mas tantu, tambe e benefisio sosialnan ta ménos. Tambe nan a bisa ku nan ta faya ku artíkulo diesun ku kaminda ku e pueblo mester tin un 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 forma adekuado di di nivel di bida. Tambe nan ta bisa ku e e Proteccion mester minimo mester na tur nivel sin tin diferencia en e teritorio unda bo ta. Tambe nan mester e deba e nivel di cos di cuido tambe nan bisa cu e especialisacionnan ta limita tin problema cu infrastructura. Awor riba bibienda, no, tin parti tambe di nan papia di e derecho di autodeterminacion tambe, esei tambe tin ku tin ku deal kuné, pasobra tambe e parti di hou di kas ei tur hende sa ku mester di kas pagabel. I na final nan a pone un par di punto pa tene kuenta kuné ku estado hulandes tin ku bon pa traha konstitushonnan interno bai ku nan yama nos public entidat publiko no por kita responsabilidat no por kita nan responsabilidat e konstitushon interno esaki a registrá. Sí. E e konstitushon ku nan a trae no ta kita nan responsabilidat. E desentralisashon desentralisashon no ta un èkskus pa inigualdat. Te meni nan por tin limitashon finansiero tampoko no ta èkskus pa no kumpli. Bou di lei internashonal nan por hustifiká e fayonan aki. Pasobra den trato e tratadonan nan no por hacié. Ke mende ta un ko hopi fuerte nan a manda direccion Hulanda aki. Con tur escrito. Anto nan ta bisa tambe cu Hulanda tin paga tur su responsabilidad. Anto nan a bisa ora cu nan nan ta yama haci un yamada pa nan reduci e disparidadnan di riba pobresa y ecualisa tur e partinan social y tambe sorry pa A encontra e sistema di cuido tambe tori colecta informacion di data pa teritorio, pa cada teritorio, pasobra cu nan a hunga cune den den bes, anto nan teori nan ta nan ta scondiendo por ejemplo Bonaire awor a scondiendo den bes awor aki, nan a bisa nan bo tin colecta nan pa cada teritorio aparte. Si, si. Anto, si, tambe nan a bisa wak pa. Protecta e cultura ke parti di e idioma. Esei tambe ta un parti, nos ta bin bia ku un parti, e parti tambe ta un parti di pregunta ku nos ta pone den parti di educacion ku nos no bini den media pero tin ku a wòrdu sosdé nan. Bon, ke men di esei ta un di e nan ta bisa ku nan bisa tambe wak pa nan stòp di faya. Pasobra esei ta nifiká nan a sigui violando obligashonnan internashonal. Esei ta palabranan di e Komité na Gobièrnu di Hulanda. E kos nan a papia aki. Nan bisa tambe nan konklushon ta ku Boneiru no ta no ta gosando òf no ta di e igualdat den ekonómiko, sosial i kultural den deretonan. Anto Hulanda tin tur responsabilidat ful. di over de koki. Tambe mester tin mester tin harmonisashon konkreto ku ta midibel i ta legalmente rekerí. Anto tambe nan mester sòru pa e esunnan ku ta lucha tambe tin protekshon den e kos aki. Den tambe mester tin un reforma struktural pa Boneiru. Esaki den korto ta algu ku a wòrdu Propagá mundialmente anto Hulanda su su nice face ku e tabatin nos a yuda pa trese realidat di Boneiru pa haña un otro bista ku dificilmente ku nan por a ku por a mustra tur e kosnan ku nos a papia e tardi aki kosnan ku hendenan bibando na Boneiru no na Boneiru so na. na islanan ariba tambe. Sí. Anto ta ke a wòrdu registrá formalmente, ofisialmente bou di e sistema internashonal. Ok. James, mi ta laga pa abo mes gradisí nos oyentenan pa a sigui nos i invitá nan pa otro siman. Tempo a bai rapido. Sí, sí, semper, semper. Pero nos ta bin bek riba e tema aki pasobra e tema aki ta hopi importante pa pa pueblo di Boneiru i otro islanan antiyano pasobra e ta e manera ku nos por fin nos haña un manera pa por a kuminsá por a trese e doló na e kaminda korekto. Sí. Ante ora ei nos ta mira reakshon. No ta bay mas e reaccion, pasobra nos ta mira tur hende na careda tempo nan ta bin tur soort di programa, tur soort di proyecto, tur soort di tur soort di cos, no ta pa no ta pa nada nada, pasobra ta bin presion internacional riba nan pa nan tene cuenta cu tin bista riba nan y nan asuntonan cu nan tabata lora rond di dje riba nos islanan a worde expone clar clar, clear clear clear. Ke meni Oyentenan danki pa e sintonia awe tardi y sintonisa nos djaluna bek den mesun ora na mesun emisora pa un programa similar. Pasa un felis atardi. Chau chau.